Respondiendo a los mensajes que han dejado en mis diversas redes sociales, encuentro este que dice: yo tengo bruxismo y me duele muchísimo. El bruxismo es un hábito involuntario que tenemos muchas personas, el cual consiste en el apretamiento excesivo de los dientes o el rechinido de los mismos de una forma involuntaria. Generalmente este problema es asociado al estrés. Este dolor va a venir principalmente por este apretamiento excesivo, lo cual va a descargar un exceso de fuerza sobre los tejidos que rodean al diente, los cuales son el ligamento periodontal, la encía y el hueso. Estos tejidos también tienen terminaciones nerviosas, las cuales van a transmitir la sensibilidad y el dolor. Cuando este problema no ha sido atendido correctamente, generalmente ocasiona un desgaste excesivo de las caras oclusales o de los bordes incisales de los dientes. ¿Qué quiere decir esto? Que nuestros molares se están desgastando a una velocidad mucho más rápida de lo que debería ser normalmente, o incluso se están desgastando los bordes incisales de nuestros dientes. Digamos que es el borde con el que nuestros dientes cortan. Cuando este desgaste ya es muy profundo o es muy avanzado, vamos a tener sensibilidad a causa del bruxismo. El tercer punto por el cual puede causar dolor el bruxismo es cuando ocasiona microfracturas. A veces es tan fuerte nuestra propia mordida que llegamos a ocasionar estas microfisuras o microfracturas en nuestros dientes sanos. Es muy común que esto llegue a suceder cuando ya tenemos alguna restauración, como una resina, alguna incrustación, o incluso si ya tenemos alguna restauración protésica como una corona o un puente. A causa del bruxismo podemos llegar a romper estas restauraciones, romper el diente contra el cual estamos haciendo oclusión con estas restauraciones, o incluso a aflojar esas coronas o esos puentes, y de ahí puede ser que venga la molestia. Y el cuarto motivo más común que puede causar dolor asociado al bruxismo son los dolores de la articulación mandibular, que es esta que se encuentra por delante de nuestros oídos, que es la articulación que nos permite abrir y cerrar. Y esto puede tener diversas causas, como las cuales son una sobrecarga de los músculos de la masticación, un desgaste de la articulación o incluso un desplazamiento del disco articular, el cual es una parafunción de la articulación. O sea que a causa del bruxismo, nuestra articulación ya no está trabajando adecuadamente. Finalmente, si tú tienes ya un problema de bruxismo, es importante que acudas con tu dentista de confianza para que te diga cuál es el tratamiento más adecuado a tu caso. De igual forma, si sospechas que tienes este problema, no debes de dejar de asistir para que te lo puedan diagnosticar adecuadamente.